Turi kuri Snack Bar Yani, ni ku Muzinda, turi mu ntara ya Bubanza neza na neza, ho bariko baritegurira kurangiza umwaka wa 2024 biciye mu biteramo, eka mbere no gutangura umwaka wa 2025, kandi rero Umunezero. Umunezero, kandi twizera yuko kandi ni nkako vyama biba kenshi na kenshi mu bibanza bitandukanye hano mu Burundi, haba mu Rwanda, haba muri Kenya, haba muri EAC, haba n'ahandi. DRC Congo. DRC Congo n'ahandi, neza na neza abantu baritegura iyo minsi mikuru, banayihimbaza, bamwe bakaryoherwa kuko baba bahejeje umwaka. Hari iminsi mikuru ya Noel, hari iminsi mikuru Ubunani. y'ubunani, gutyo rero bikagenda neza. Si uko bimeze, urabona ko ahandi bimeze neza, ababanyi ngaho muri Leta Iharanira Demokarasi ya Congo, Cyane neza na cyane muri neza Kivu. muri Kivu, aho igoma hoho ino minsi mikuru itahengangiza umwaka n'itanga umwaka bishobora kutaba nkuko byari bimenyerewe bivanye n'amategeko mashasha ya Miss Dorcy. Na cyane cyane hajya, nk'uko mugenzi wanje yabivuze Alanova, rero ubutegetsi bwa gisirikare hajya bw'intara ya Kivu, muri DRC Congo rero Ni Kivu y'Amajyaruguru? Ego, bwarategetse ko abasirikare, abapolisi ndetse n'abaroberi bambaye novuga ati Imyambaro ya gisivile. Y'akazi niko novuga, canke ndetse nk'uko rubivuze ya gisivile, ko badafise novuga impusha, babujijwe kuja muri ico gisagara ndetse n'ubunywero canke amahoteli muri iyo misi mikuru. Ni ikintu kibabaje ubona yuko hari muvuga havugwamwo muvuga ubugizi bwa nabi buvuye ku muhari M23, ariko ku bwanu bwa umutekano w'abenegihugu bari mu gisagara ca Kivu, nuko iryo tegeko rivuga. Rero iryo itangazo rikaba ryashizweho umukono n'umuvugizi w'ubutegetsi, uno ni Lieutenant Colonel Guillaume Dike Kaiko, rivuga ko ari novuga ikemezo, what is ikemezo? Ikemezo gucunga umutekano w'abenegihugu muri iyo ntara ya Kivu ya ruguru muri ibi bihe vy'imisi mikuru. Nuko ugiye kuraba ngaho muri Leta Iharanira Demokarasi ya Congo, na cane cane ngaho mu gace ka Goma canke Kivu y'Amajaruguru, haramaze igihe kinini intureka zifatiye ku mishamirano iva ku mugwi M23. Hariho n'iyindi migwi yitwa ama ADF, hari iyindi myinshi, mugabo kandi hari no n'abandi baroberi bavugwa mu ico gice, mbere hakavugwamwo n'abandi n'ingabo za leta, igisirikare ca leta FARDC yo ngaho muri Congo, mugabo kandi hakavugwa kandi n'abandi basivile rimwe rimwe biboneka ko baba bambaye impuzu za gisirikare canke igisivile bitwa wazalendo, bivugwa ko begereye cyane igisirikare ca leta. Rero ugiye kuraba haraba gushamirana, kunyinyurana, ku buryo n'amakosha cyangwa ubugizi bwa nabi bukorwa mw'ico gisagara rimwe rimwe batamenya bwitirirwa nde. Hari usanga bwitirirwa ngo abaroberi ba M23, cyangwa sango ni ADF, cyangwa ukabwitwa ngo byakozwe n'abo basivile bitwa wazalendo, abandi bakavyita uku nuku nuku. Ugiye kuraba rero n'ahantu hatari umutekano urama, kuko hama hari imishamirano, mbere hakaba n'abahunga, amasasu biturika birabaho muri ico gihe. Gutyo rero twizere ko ni intwaro yategetse yuko iminsi mikuru idahimbazwa nkuko yari imenyerewe. Abanyagoma, reka twifatanye nabo, umugabo abo mu bindi bisagara namwe, tube turabifuriza n'iminsi mikuru myiza za Noel n'ubunani aho iwanyu mu Cyane ntara cyane. iwanyu, mu bisagara iwanyu, aho muri mu Burundi, muri Afrika, eka no Ndetse kw'isi yose. Ego.